Ning, gũud mar ning, a war yʋ fãy. Fo sã n dat gom-kãngã tẽ sã n bãnge, yaa nemba toobi ne sɩlga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sãam goama ne fas goama bʋgla yãkda. Bonjour, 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 comment ça va, ça va bien. Fo sã n dat gom-kãngã tẽ sã n bãnge, yaa nemba toobi ne sɩlga. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sãam goama ne fas goama bʋgla yãkda. Fõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. M kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. Ne yɩ beoogo wagd ka nif ne yõore. A ni sɔgma bobo ka nif ne yõore. Waligɛm dori ka nif ne yõore. Kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye Burkina bɛ. Good morning, bonjour, neibe o ani sɔgɔma waligɛ. Sãam goama ne fas goama bʋgla yãkda. Neibe o ibe kibare la fibe. Ani sɔgɔma era sira aw ka kɛnɛ. Walidem, walidem, kolgem wali. Bãmb la faso gom ye, bãmb la wubd gom ye, naaba yẽnem gom ye, naaba weoog gom ye, naaba yaadg gom ye, Adiaba Lompo gom ye, Agind Traoré gom ye, Silmi naaba Diko gom ye, yaa naaba koom gom ye, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, rẽ la m yãkda, Silmi ra gomde, rẽ la m yãkda, Mara gomde, rẽ la m yãkda, Zulsa gomde, rẽ la m yãkda, Faso gomde, rẽ la m yãkda. M sãn-biisã fãa zã n kɛ pɩ pagb la raopa sẽn be ne tõndo ne woto wakat rũnnã tõnd be tẽne daare ad yaa me wã kiirã sẽn piila a yoobe 2022 yʋʋm pʋgẽ la tõnd be wotone. Sãn-biisã fãa zã n kɛ pɩ pagb la raopa sẽn kelg tõnd wotone wã d bee ne yãmba d bark pʋʋs n be ne yã vʋʋsg rasmã yiibã pʋgẽ wotone sẽn kẽer leb n yi wã leb n yaa pãn-paal la d leb n paame leb n puk tẽne daar wotone a na n leb n sõs ne taab m sãn-biis d pʋʋs n bee ne gilli a dũnda yibeoogã miningu Gilbert min n kẽe ne sɛba roogã pʋg-kaane d reegame t'a d nugẽ d na n mikame t'a Amed Yameego bãmb n be radio wã masĩnda me n get tʋʋmdã yelle yaa pʋg yẽseng la b yãk n ning television wã masĩn dãmb taoor wotone t'a get tʋʋmdã yelle yaa Mariette Kokoaga bãmb n be zẽ-kãngã. Adama Drabo yaa sãmg ning b sẽn yãke tɩ modg n get tɩ tõnd koeesã t'a yãmb sõma sõma rũndã yibeoogã a Moyiis Sibri Sano bãmb yaa kamera wã gɛta d mikdame vẽenem naaba yaa Amadu Wedrɔgo Oreli Som Tore bãmb n ges nensã manegr yelle Aristide Wili sẽn yaa sã yẽ-sõngã yaa bãmb la b yãk yãmb tɩ b na n ges masã tɩ tʋʋmdã pɩɩgd bãmb nengẽ n yaool n tat yãmb nengẽ. Dẽnd m sãn-biisã fãa zã n kɛ pɩ yaa ekip ning sẽn na n yãag tõndo sõsgã pʋgẽ dũnnã wã la wotone yaa ekip meng menga sẽn tar pãng n tar tõog n tõe bũmb fãa yaa bãmb n na n yãag tõnd wotone tɩ tʋʋmdã kẽngdẽ a ne tõnd me sã n be ka ne rũndã yibeoog. Ici à Mermoz Sanfo. Fonce, fonce. Dende Mwama. Ai wai to. Ya woto. Ne waoongo. Amina. Y wa laafɩ. Amina, amina. Wẽnd barka. Amin. Fõs fõs. Pẽgda Wẽnde. Fo na n sada tẽne n ay sɩng baa wa zabr. ãn dat n bɩ a yik n fõose. Fõs fõs. A sɩng zabr baoob tẽne daar woto na zemsame. Aye, pa zabr bo. Sẽbẽnda ket n wogma. Sãn tiisi na n yɩ miisg ne a yib am na togsa yaa woto. Bala n pa a meed n na wa sõnge mam yẽla pa tar pãng n Jemedem. Bari la n ka yam na fãa. Bari ka yamba da yaa sõngo. Woto na yẽnd na bãnga meng gãrem sõngo. Ya woto la. A baaba me ka tẽ wa fãagame. Ya woto la. Yaa woto. Ei, ada baba me yan tara to la pãng. Ba ba biga. A me se bari ya kuma za kwa ba jouer ta samuwa. Sama wa ren. A gwamda han pami. Ba biga shi. A baaba yaa real supporter wakat kãngã pɛleng kiusdame koe. Ba ko. Bal kẽengã wat tɩ pa nanda. Albatara abidrum. Ndimi do ate. Ba re. Oh. Linda Alphonse Ouedraogo passe ne Issa Mermoz Sanfo Issa Mermoz aria age fati kana je pornonga. Ya, yẽla woto. Meng la woto ne Mm. sama Mamadi Lamine kan biyo. Zenga. Yẽla woto. Ya bam la woto Sheikh Amir Zungran Zawa ya bam la woto. Yaa yẽla woto. Ya la gitambura Sheikh. Ya woto. Sheikh. Ba. Ya rawa la woto. Sheikh n pa paam vilbo. Amamba. Sheikh Sheikh ayaka. Zubele. Ayelam. Mam zu vilga pa forem, pa forem te. Abelam te zu vilga hay yeng lu ne kan duk baade. Ah, b na n zãe la. Ya tu se yib yib la kell yogon se. Maan pugla. Kell man pugla man ha vinde. A yẽ pa tõe n Ah, yɩ. ye ha yenga yẽ pa woto. tõe n yɩ Ayi nga woto bon be. Yẽ pa tõe n yɩ la. A bari kar kam ni sa ha mik fo. Bari kom yoda hana za yan. Sãn na bir yẽ. Kana duk baade. Ba sakade. Yaa woto. Aw den ya lela pugla mbe ro ko ya n pa yito to no yita wakat wakat kwa. Wakat wakat. Ge yell ka. Zĩig ninga fẽn na n kẽnga b geta zĩiga sõmb pugla yaa n tõe n kẽngame la tɩ yɩ laafɩ b rɩk n kẽng la b lebga ne. Yawo. Ya wotore. Ba kende yari. Tũusda zĩig sẽn kẽnda. Yell ka ba. Bala pɛg sã kẽer ka tõe n kẽne kubili kãngã tɩ rok maane. Yaa sɩda. Teeda ligd yaa toog pɔg wa ye. Ya woto. Pa nanda. Bala. Rende Isa Mermo Sanfo Alphonse Ouedraogo Salamata Tabsaba d na n sõsa ne taab woto ne m sãn-bisi ad sɛbã pʋgẽ la d na n tɩ lik n gesa ne wame zut-koees gomda ne tõnd tɩ bõe yaa d bɩ koɛɛngã. N ye l'observateur paalga sɩbra ne wamda zugu ina mikame tɩ b talla tõnd n kẽng ne pɛrkwa sãn n bokẽ wã b tɩ talla kiba kɩt bã n kẽ boko ninga kʋʋmã sẽn kẽ wã tɩ b na n kẽ gilg n ges sɩbra ninga yiibu yaa bãmba a ne minisba soalmã baas ye yeelame tɩ a kemi sɩba sẽn wa Burkina Faso kaan wã tigse ninga b sẽn maan Maison du Peuple wã riga kiba kɩt poaka yembre n yaa TV5 tɩ n tʋmd n yiis tigsgẽ wã koman tõnd l'événement wã sokame n na n gese fo wa kimi sɩba la ãnda soaba rat n dɩka f mengã mak bõe sokra la wotone wakat kãngã tɩ kaya b yeel n pa wʋm taab n zĩnd sodaasã ne polis rãmba ne taab sʋka sɩbrã ninga yopoe zĩigẽ bar saalg ne kaya sʋkã kam yãag yembr sẽn n pid ne dɩ tõnd yembr sẽn pid ne rɩɩbo la tãnsob n soosa gɩdg n deege sɩbrã ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene ronda 2022 wa igimdã Burkina Faso na n kẽnga paama sor kũune na n kẽng ne igim tusa tã la 79. Yeelame t'a Abdul Service International cité rãmbã sẽn be zag tula koomã zota beene wo ne yaa wa koomã zotame n bʋd ne tɩ yaa sõma sɩbrã neng pisiibã zĩigẽ kiba kãngã n be beene ad yaa l'Observateur paalga ning wamd zugu koeesa la woto n dũnda yibeoogo. Sɩd wa yaa sɩbrã talla tõndo n kẽng Gine tẽngã pʋgẽ tɩ kẽenga sẽn maan beene sẽn boond tɩ Salon de la culture, du tourisme et de l'artisanat wã b wilgame tɩ Burkina Faso yaa tẽng ning b sẽn yãke yaa wao tẽnga sã n ne tʋʋm kãngã pʋgẽ dẽn sɩba ning pisi la yembr zĩigẽ y paamda vẽenem b talla tõndo n kẽng na n tɩ wilg y pɛrk wa sãnem bokẽ wã tʋʋmã sẽn ket n tʋm ne tɩ yaa na tõog n yis neb ninsi sãn be bokã pʋgẽ raar sẽn wol woto rẽnd b wilgame tɩ minisd dãmbã la kiba kɩtba zẽka b naoore n na n kẽng n tɩ ges tʋʋmdã sẽn kẽnd to-to b talla tõndo n kẽng n na n tɩ wilg wag sẽn tar sẽn maane sã n ne wala Afrique ninsabla zamaan wĩneg sẽn lʋɩ tẽ rẽnd b wilgame tɩ zĩ-kãngã Mamadi Sebgo yaa sɩd wa y kiba kɩta paamame n waoor kũuni zĩ-kãngã sɩba neng pisi la a yib zĩigẽ b wata zugu n kõ tõnd vẽenem. Bal ning sẽn tãoode tɩ boond tɩ Coupe UFOA wã n yaa yʋʋm sẽn zems 70 sẽn tãod woto. B wilgame tɩ Burkina tõoga Gana wẽ bia yiib ne a yembre ne Burkina Faso na n kẽnga b sẽn boonde demi-finale. Sɩd wa yelem talla tõndo n na n kẽng n tɩ wilgi sã ne tɩɩda ligda wɛɛngẽ. B yeelame tɩ wakat kãngã sɩd be a ligda sẽn paase la kẽerã tolg n paasd n tɩ looge rẽnd sɩba n maana tagsg zĩ-kãngã sɩba nengã a tãab zĩigẽ yaa wã n be sɩd wa yaa rũndã yibeoogã. Le Quotidien sebra rũndã yibeoogã d na n mikame tɩ Le Quotidien talla tõndo n tog n sõse ne Confédération paysanne du Faso taoor soaba yaa Basiaka Dao la b sẽn sõs ne wã. B sẽn sõs ne boto wã ad b wilgame tɩ Burkina ka ne sɩda yãab ka be yaa yãab sõngo n na n ket tɩ kooba tõog n kẽng taoore. Sebra ninga nii wã zĩiga yãmb na n paama kibɛ-kãngã. D na n mikame t'a do Pascal Sessouma sẽn yaa Vision Burkina Parti Pacifique taoor soaba bãmb gomame. B yeelame a neb kẽer daaba yaa tɩ nin-buiidã koma ket n tarba tɩ b paam n daadb ne kobs naas naasã vãado. Sebra nenga yooba zĩiga kiba kãng bee beene Chine ambassade wã b talla tõnd n kẽngã tʋʋmdã pʋgã wilgame ad yaa Burkina bɛrem sẽn ta bãmb 90 la b rɩk yã Chinois rãmbã goamã n zãmsdba. Sebra nenga nu-zĩigẽ yaa woto n be beene. A gena so-tagda toga sora gilgame paama kibɛ kẽngã ne tõnd Oudalan soolmã beene wilgame tɩ yaa VDP rẽm piila a tãabo la ninsaal sẽn bote civil dẽm piila a naase la sẽn maan kaalem sẽn tũ ne tãnsoben soods wẽebo kẽngã ne tõnd solem zoet beene wilgame tɩ mobila yembre n kẽng tãnsila raagã n lebgdẽ la ad b yekame n wẽ neb sẽn ta piiga n paa pʋgẽ wotone. B leb n kẽ ne tõnd Ouest soolmã tɩ beene wilgame Faramana gendarmerie wã ne a commissariat wã wẽeb n maan beene gendarme dãmbã yiibu n paam sãn-pʋgre a pʋgẽ wotone. Kẽngã ne tõnd kom-pẽnga tɩ beene wilgame tɩ ged n wẽ n yi sabab tɩ ne piila a naas maan kaalem VDP rãmbã tãabo na a pʋgẽ bee maan kaalem. Sebra ninga yopoe zĩigẽ a gena so-toagda koeesa kambã me n be beene. Dẽn yaa Le Quotidien ne wam zu-koees la wotone Issa Mermoz Sãnfo. Le Pays wa sebra ne wamda zugu ina mikame tɩ b talla sõsga ne ba solmã basé sã ne yel-wẽnd ninga sẽn maane pɛrkob yeelame t'a yeelame ba solmã basé yeelame tɩ m datame tɩ vẽenem zĩndi sã n yaa neb sẽn maoode n na n tõog n fãa nebã nii wã sẽn be boka pʋga. Sebra ninga na n zĩigẽ a goma wotone wakat kãngã tɩ transition politique n maan Burkina Faso kaan wã n do Pascal Sessouma n yeelame tɩ bãmb datame tɩ b tolg n kiisi a yɛl tɩ wã a ne primature. Sebra ninga yiib zĩigẽ bãmb me koeesa bee beene wakat kãngã t'a Idi Komboigo sẽn yaa CDP taoor soabã wilgame tɩ CDP kell n yaa parti a yembã tãag sẽn tar pãngã Burkina Faso kaane. Sebra ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene y jɩɩmda 2022 wã b yeelame tɩ ade na kẽnd n ninga fo sẽn na n pidsi n tõog n kẽng y jɩɩmda la wotone. Sebra ning 60 a zĩigẽ kiba kãngã n be beene wakat kãngã tɩ Maison du Peuple wã waoogd kaane Kemi Seba riga kiba kɩt poaka yembr sẽn yaa TV5 Monde kiba kɩta. Sebra ninga nii zĩigẽ kiba kãngã n be beene wʋsg rasmã yiibã vũn-vũnã koeesa talla tõnd n tɩ wĩneg tɩ kũumã rʋʋgã sẽn be hôpital Soro Sanou wã b yeelame tɩ bõndo bũmb n sãam beene dẽn kɩtame tɩ kũumã roog yẽ pa tõe n deeg kũ-rãmbã. Sebra ning 61 zĩigẽ kiba kãngã n be beene ade a Le Pays wã ne wamda zug koees la wotone. L'Express du Faso sebr yit bobo dioulasso ne wamna zugob gomna nen tondo politique yelle b yeelame t'a do Pascal Sessouma bãmb kotame tɩ député rãmba tʋʋmda zĩigã ALT wã b yẽesa b luba yaa wotone la b gomna wakat kãng t'a Idi Komboyg wilgame tɩ CDP kʋɩlengã pakame t'a bii nins n da loog n base CDP wã b tõeme n lebg n wa b na n deegb lame ne waoore yaa wotone la b gomda. B talla tõnd n kẽnge sẽn na n tɩ wilg tagsgo tɩ koeesã sẽn zẽkde sã ne tẽmɛ kẽer pʋgẽ Jamena wogdgo Bamako tɩ yaa fãras la pa rata b yeelame tɩ yã yaa tagsgo n yaa tags yoog kɔa lem yaa yãnde sã ne no-rɩk kãngã. B talla tõnd n kẽng Burkina Faso wilg sẽn lʋɩ tẽ n na n wilgi doanda taoor soab beene wã yʋʋr boondame tɩ colonel Sansan François d'Assise Kambo dẽnd yaa bãmba n na n ges tʋʋm kãngã beene. B goma ne n tõndo sẽn kẽede ne Guinée sẽn wilgd noe sẽn lagm n dɩke tɩ yaa wala tõog n yi n kẽne pa lem n tõe n maane. B yeelame tɩ yaa yã wã n boonde naam sẽn zãade tɩ yol-yol ka beene na wõrdmã la woto. B leb n goma ne n tõndo sã ne pɛrkɔa sãn n boko wã neb nins sẽn be bokã pʋgã tɩ b ket n gẽesdbã. B yeelame tɩ d pẽnegame. La d yaool n kɩt n zãra ne d yẽ nimba maremba. Rẽnd yaa tagsgo tɩ tõe n paame sebrã pʋgẽ. Goma ne tõndo sã ne kiba kɩta fãra kiba kɩta b sẽn dig wala kemi seba tʋʋmdã pʋgẽ, sẽn dig n yita pa tõog n tʋm tʋʋmdã. Sebã rãmb wilgame tɩ yã wã a yaa yãnd le me yaa bũmbu n yaa pa mim neng tʋʋm la yã wã. Rẽnd yaa wã n be L'Express du Faso. D na n tɩ lɩka burkinbia.com sɩtã pʋgẽ tɩ yãmb wẽeda www.burkinbia.com. Yãmb sẽn wẽ wotone, yãmb na n kẽ kibeoog sʋka, yaa wotone la b tall tõnd n wilgi tɩ cité Zagtouli 2 yaa Abdul Service International sẽn me cité ninga wã. Ad kibe ketba paama weer n zɛk b noor n kẽng be n tɩ maan kaseto. Ad b wilgame tɩ koomã zu-loeesã bugmã yella n paas ne soaya yellã, yaa rẽ la kibe ketbã paam n tũ n kẽng n tɩ maan kaseto. Rẽnd b rɩka lame t'a be burkinbia.com sɩtã pʋgẽ dũnna wotone. D na n mikame tɩ wa yug yaa pʋ-tẽer bɛɛgda yembr la b yõk yã. B wilgame t'a talla lagm n taa ne pãnga ne karen-biiga yembre la karen-bi-kãngã me yaa neb nins sẽn zoe n baood b mens ne tãnsem soosã wã yõk sɛɛga rãmb sʋka karen-biiga la a sẽn tar lagm n taa ne wã. Dẽnd b wilgame tɩ b yõka lame y paamda vẽenem. B leb n talla tõnd n wilg tɩ Burkina Faso kaane ministr ning sẽn geta kibe wã kũun yella ad n maana sũ-sãanga tɩ TV5 Monde kibe kɩtã b riga tigsg pʋgẽ wotone b maana sebr n yiisr yĩnga tɩ tõe n paame rẽ sɩtã pʋgẽ. Dẽnd yaa sẽn be burkinbia.com la wotone. Aujourd'hui au Faso yetɩ bõe rũnnã? Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zugu yẽna mikame tɩ gomda tõnd tẽngã nu-gãag yelle. B wilgame t'a Zéphirin Diabré zẽ ka naoor n kẽng mouvement Agir Ensemble nengẽ. B yeelame tɩ kala bilfu ade yaa politik ne yalong na n wa bɩ sʋkrã la wotone sebra ne wamda zugu. Sebra ninga yopoe zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene wakat kãngã t'a Do Pascal Sessouma a yeelame tɩ tõnd zu-loeesã yõ-koolgã wɛɛngẽ ad yaa tõnd kaan n bala tõnd tõe n yã tɩɩm. Wakat kãngã tɩ b talla tõnd n tɩg n wĩngi tɩ Mali soolmẽ wã nin-bʋɩɩdã yiime n maan miting n na n teele sã ne sodaasã ne transition wã la b soka tẽngrã na n gese ad yaa hal wakat bʋg la Assimi Goïta na n tõog n kẽngẽ n tõog n ta. Sebrã ninga yoob zĩigẽ sʋkrã bee beene. Wakat kãngã tɩ b wilgame tɩ Mali rat n yiisa a menga G5 Sahel wã la b yeelame tɩ sã n sɩda yã wã a yaa bũmbu sẽn na n yɩ toogo. Wakat kãngã tɩ CDP wilgame tɩ bãmb na n kell n teela sã n ne naamã rãmba transition rãmba tɩ b kẽng taoore yeelame tɩ kũrãmb pisiib tõre Oudalan soolmẽ wã bãng n sa tɩ transport a ligd paasame wa kera koabg zugu sã n yaa ne kilomɛtr kobs-yiibu sã n wa mikame tɩ yɩɩda kilomɛtr kobs-yiib pʋga lebga wa kɩr kobs-yiib n paasde ligdã zugu. Ad yaa Aujourd'hui au Faso wã sebra ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Aw rẽnde yaa sɛb ninsi sẽn kẽd roogã pʋgẽ la wotone m saam-biisi sɛb bãmb ne wama zut koeese la tõnd n dɩke n pʋɩ ne yãmbã bɩ tog n kõ ne bũmb bilfu la d wa tɩ paam yel-bũn ne tagsg n kõ yã. Aw rẽnde rũndã yibeoogã yel-bũndã ne tagsgo d sẽn paam n na n kõ woto d na tẽege tɩ bãnge tɩ safã yẽ sẽn sẽn yaa safã ning n sõngdã savẽ eko yãagd tõndo b sõngda tõnd n yãagd tõnd n pakd tõnd wotone d na n tog n tẽegẽ m yel-bũnd yembr sẽn yɩ janvier kiigu 2014 yʋʋmdã pʋgẽ tɩ sã ne yel-bũn-kãngã b gomda ne tõndo n yetẽ tɩ maan n dok sũuri n tɩ yaa sõm n tɩ yɩɩda yaa fo sẽn kõ sugri yẽ la maan n dok sũuri a keek menga. Dẽnde maan n dok sũuri sẽn tɩ yɩɩd ne sõmblem fãa yaa fo sẽn maan sugri. Dẽnde wilgdame tɩ sugri bũmb ka be n yɩɩda ye, sugr n tɩ yɩɩd bũmba fãa zãnga. B le yeelame tɩ sugr soab yaa Wẽnnaam zoa. Ned le ka maan sugri n wa maana bãngẽ ye yãndame. Dẽn fo sẽn yet tɩ f maan n doka sũurã fo sã n tɩ sãam bũmbu fo na wa maana f bãng n beoogo fo sẽn maan yel-kãngã wã. Fo n tɩ maan bũmb ning sẽn ka neer buudã fãa sasa na wa n zĩnd tɩ fo zĩndi n maan f bãng ne fo sẽn tʋm tʋʋm ninga. La fo sã n maan sugr tɩ sugrã looge fo kõn tol n tall maan n bãng n bee. Rẽ la b sẽn yet tɩ sugr ka maande wa maan f bãnge. Dẽnd sugr n yɩɩd bũmba fãa fo wa n tog yaa neng ning fãa bɩ modg n bool sugr t'a wa tɩ sugr sã n wa taa n kẽ beene yɛla fãa manegdame yɛla fãa zemsdame. Dẽnd yaa yel-bũnd sẽn yɩ janvier kiigu 2014 yʋʋmdã pʋgẽ la d sẽn lebg n wa. N wa rɩk n tẽ yãmb wotone wã la tõnd sã n lebg n wa wa tagsgã zĩige tagsg kãngã yɩ février kiirã manaas 2015 yʋʋmdã la b kõ yãmb tagsg kãnga dẽn tagsgã b yeelame ninsaal vɩɩmã a yaa zãmsg sẽn yaa zãms woko la kũumã a nekda dẽn tagsgã rũndã gomda ne tõnd wotone dẽn wilgdame tɩ ãdem-biig vɩɩmã pʋgẽ wakat fãa yaa magb bala la ãdem-biig magd n kõta menga beoogo m na n yik m na n tʋma woto ra yɩta m na n yɩ woto ra tãta m na n daa wãnde dẽn ãdem-biiga sẽn zĩ t'a zugã wogd sõnd ne a vɩɩmã yaa rẽ bala la ãdem-biiga maanda ka la vẽere m ligdã sẽn pid m na n daa montɛ paalle m sãn ta yʋʋmã wã n tɩ yaa woto m na n siigame doogã n lebg maneg n me dẽn ãdem-biig sã n zĩ a magda yɛl wʋsg n kõta mengã vɩɩmã dẽnd mak-kãng ka tol n tõe n sa ninsaal nengẽ la a tog n tãag wakat ninga kũum sẽn na n wata n pɩɩga n looe dẽn wilgdame tɩ yaa wa zãmsd fo sẽn zĩ n zãmsdẽ zãmsdã pʋga fo tara yɛla wʋgb bal n kẽngdẽ vɩɩmã yaa botoone ãdem-biiga vɩɩmã pʋgẽ ka kanda nus bala zĩ n pa tol n tagsd yel baa a yembr n na manega vɩɩmã ye a sãn zĩ a tagsda bũmb fãa sẽn be taoore n dat n kẽng taoore yaa kũumã n wat n tɩ rɩkame sã a tɩ zãms kãng sa yaa wotone dẽnd yaa rẽ tɩ be tɩ ãdem-biig vɩɩmã a yaa zãmsg sẽn yaa zãms woko la kũumã a nekda la nana n tɩd pak sõsgã d na n wilgame tɩ tãngenda sur-mɛɛrã Monsieur Alassane tẽem toore sẽn tʋm tʋʋm nins fãa zãn kɛp b sẽn wa tãngenda sur commune na taoorã fãa Savane Télévision pʋgame n na n ges b tʋʋmdã bal balle n dɩk b sẽn tʋm to-to ning fãa b sẽn wa yaa maire tãngenda sur commune na pʋgẽ wã dẽnd yaa rẽ tɩ na n togse télévision a get b tɩ lamusa sẽn wa ta wakat piig sasa b na n yiisa sõsga Savane Télévision kaane sibrã sẽn le watã a wakat piisã n bool tɩ 10 heures sasa b na n lebgame n le ning sõsgã wakat kãng n kõ yãmb dẽn yãmb sã n datame n bãng la y yẽ zãnga sẽn kɛ ne tãngenda sur-mɛɛrã tʋʋma raar-n-kãnga bɩ y gese tɩ y na n yã bũmba fãa vẽenega beene rũndã rũndã bee Kanada soolmã n gilgdẽ b sõsda ne partenaire dãmb la tɛɛnba sẽn na n yãaba tɩ b ket n tʋm ne nedgd pãng n kẽngdẽ ne zamaana me n kẽng taoore dẽn la sõsgã y na n paam la ra yaa yiib woto Savane Télévision kaane dẽn Mermo Sãafo d na n tũ yãmb tɩ pak sõsgã sɛbr pʋgẽ. D na n kẽnga jɛna so-toagda sɩbr pʋg rũndã yibeoogã sɩbrã ninga yopoe zĩigẽ n ta Djeliba zoamba a weefo a gilga Burkina Faso gilli la a Djeliba sẽn wa n kam tɩ ba nins sẽn dɩk n taas tõnda yaa sũ-sãams kiba yã n wa n tɩ yɩɩda sũ-sãamsã kiba yã wa n tɩ yɩɩda la yaa Le Quotidien sɩbrã pʋga ninga yopoe wã la a Djeliba koeesa be be tɩ d na n lagem taab n kẽng n tɩ rɩke tɩ yɩ sõmbo dẽnda Djeliba talla tõnd n kẽng ne Oudalan n wẽnege VDP rãmb piila a tãabo ne ninsaals piila a naase n maan kaalem sẽn tũ ne tãn-sõma soodse sẽn wẽba a Djeliba yeelame tɩ yẽ paama kibarã tɩ tãn-sob soodse n na n tɩ wẽ n kẽng n tɩg n wẽ tẽng ninga b sẽn boond tɩ Gesellã Gesell me a yaa tẽng sẽn pa zãn ne gorom gorom yaa Oudalan province wã la yɩ sibrã me wã kiuurã sõma piila a naase 2022 yʋʋmdã yeelame tɩ bõeda wotone wã sã n ne b sẽn wʋma VDP rãmba a nii wotone la b ku-zĩigã pʋgẽ la y sẽn na n maan gɛɛla y mikame tɩ yaa ninsaals bãmb piila a tãabo me n maan kaalem y na n mikame tɩ teed wʋsg sãama me zĩigã pʋgẽ beene la reng tao tɩ yel-wẽn kasaab kãngã maana Djeliba reng n wʋmame tɩ VDP rãmba n deng n lʋɩ bẽdg pʋga tãn-soem soodsã bẽdg pʋga sor ninga b sẽn boond tɩ Salmon Sini Markoy soɛɛg zugu yaa Oudalan soolem wã région du Sahel wã arzũma daare me wã kiuurã sẽn piila a tãab 2022 yʋʋmdã bẽd kãngã kɩtame tɩ zug woko VDP rãmbã nu maan kaalem tɩ ninsaalgã yembre me maan kaalem Solenzo ne piiga maan kaalem sẽn tũ ne b sẽn wẽ camion a yembre sẽn da yit tãnsi la raag wã kẽede Djeliba yeelame tɩ wʋmame tɩ mobile yembr sẽn yaa 10 tonde n da yit tãnsi la raagã n rabd Solenzo la b tek n wẽ sibrã daar me wã kiuurã sẽn piila a naase 2022 yʋʋmdã la sã n ne kibara a Djeliba sẽn paamã camion wã b gɩda camion wã Balave a ne Bandenge sʋkã. A Jeliba wʋmame tɩ nin-kãensã rãmba b paka bugum mobillã naowã zugu, tɩ mobillã yaool n na n kẽng n tɩ leeb n lʋɩ. La yeelame tɩ wẽed kãngã sẽn maan wotone wã, Jeliba wilgame tɩ kũ-rãmbã yaa bãmb piiga la sãn-paoobã me yɩɩ ka tɛka tɩ b tall b n kẽng sã ne solen-zo lotore yiri tɩbsg yĩnga. Kõm-pẽnga ninsaals 14 ne VDP rãmbã tãab maan kaalem sẽn tũ ne tãnsoben-soodsã bẽdgo. A Jeliba yeelame tɩ yẽ wʋmame tɩ tãnsoben-soodsã loba bẽdgo a ne VDP rãmba sẽn da yãagd ninsaalse sibra daar me wã kiuurã sẽn 14 2022 yʋʋmdã tɩ bara sẽn ta a Jeliba wã. A wilgame tɩ yella maana tãn-barga a ne namo-yiri tẽnsã yiibã sʋka yaa kõm-pẽnga soolem wã, région de l'Est wã. La kibara wilga Jeliba wotone tɩ ninsaalsã yɩɩ sã ne wala tãn-barga n na n kẽng namo-yiri tɩ yaa beene la b kẽng n na n tɩ wob mange. La gɛɛla a wilgame tɩ yaa ninsaals bãmb 14, VDP rãmbã tãabo la sẽn maan kaalmã. Yeelame tɩ wẽed kãngã pʋgẽ me kɩtame tɩ nebã wa paam sãn-pagba tɩ b tall b ne yibeoogã dimaasã yibeoog me wã kiuurã sẽn 15 wã 2022 wã n kẽng logto yir ninga sẽn be a Fadangurmã wã tɩ b na n tɩ paame tɩbsg beene. Gʋrsi karen-biiga yembr b sẽn boond tɩ étudiant wã n maan kaalem t'a kẽngame na n tɩ yãk koom la a lʋya bulgã pʋga. A Jeliba yeelame tɩ yẽ wʋmame tɩ bi-bɩɩga yembre n kẽng n tɩg n lʋɩ sã ne bul-kãseng pʋga, la yaa bulgã me leb n pẽ gɛlba baraasã yaa secteur 4 Gʋrsi, la yɩ sibrã me wã kiuurã sẽn 14 2022 yʋʋmdã. Yeelame tɩ b yaaga kũumã wotone la yagsã fãa yil kɛpɩ wa yãnesame maan kaseto tɩ b tõog n yiis kũumã wĩntoog wakat a yiibã sasa. Kibar ning sẽn ta a Jeliba wã wilgame tɩ karen-biigã karen-bi-bedrã rag n da maanda deuxième année la a ra yiime n kẽng n na n tɩ yãk koom n wa tɩ sõnge tɩ b me meebo zakã pʋga. La a Jeliba yeelame tɩ neda menga ne yɩleng bãag n tar karen-biigã dẽn tõeme tɩ yaa ne yɩlengã bãaga wa n tɩ wã ne t'a paam zu-loeesã wotone. We soolem wã gendarme nambã yiib n paam sãn-pagba sẽn tũ neb sẽn n wẽ gendarmerie ne commissariat wã sẽn be Faramana wã. A Jeliba yeelame tɩ yẽ wʋmame tãnsoben soodsã taa bãmb ka tɛka n ta n sig sibrã daar yʋngo me wã kiuurã sẽn 14 n na n vẽ beoog dimaasã me wã kiuurã sẽn 15 wã, la b sẽn ta wã bala b na n paka bugum kell n pʋgl taaba polis rãmbã zakã ne gendarmerie wã n be Faramana wã, yaa Uwe province wã, région de Haut Bassin. La sã ne kibara sẽn ta a Jeliba wã wotone wã, b wilgame tɩ zĩig pʋgẽ gendarme rãmbã ne polis rãmbã me na n wẽeme n lebse, la b tõogame n kɩt tɩ tãnsoben soosã tar pʋ-tʋlle. La a Jeliba wʋmame tɩ gendarme rãmbã yiib n paam sãn-pagba yel-kãngã pʋgẽ, la tãnsoben soosã b n wa n na n maana b ninga sã ne mobile yembr bugum, la b kell n dɩk sã ne moto rãmbã yiibu n zoe wotone zĩigã pʋgẽ. Yeelame tɩ ned a yembr n tall lagem n tar ne pãnga ne zoɛtbã bɩ-pugla yembr wa yugu ya, la b yeelame tɩ pʋ-tẽer bɛɛgdã b yõk-lame. A Jeliba yeelame tɩ wʋmame tɩ karen-biiga yembr sã n yaa zoɛtba n lagem zoɛtbã sʋk n yi loram soolmẽ wã, la b tall lagem n tar ne pãnga me wã kiuurã sẽm a yopoe daar yʋngõ na n vẽ beoogã sẽm a nii wã sak ninga b sẽn boond tɩ ufre wã wa yug yaa, la yaa neda n kell n yẽda wotone ne sʋʋga n na n paam n maan lagem n taara ne pãnga. La yel-kãngã kɩtame tɩ sũ-sãamsã yaa wʋsgo sã ne bi-pugla zakẽ wã tɩ b tɩg n degl beegr sebre ne a zagla. La b yeelame tɩ b sẽn degl beegr sebrã wotone wã, Jeliba wʋmame tɩ ned a yembre n tar yʋʋm 63 wotone la paam n tabg yel-kãngã pʋgẽ alkamisa me wã kiuurã sẽn 17 2022 yʋʋmdã tẽn-gãan bãn-dãmbã paama nin-kãngã soab n tabge. La b wa n tɩ yã pʋgsda teedo kẽere ne ra wã dẽnd b yeelame t'a sõmbame n kẽng n tɩ yals procureur taoore n tõog n leoke sã n yaa ne beegr ninga a sẽn beegã. Bobo Dioulasso b yeelame tɩ karen-saam-poaka yembre ne a tʋʋmd bɩ-pugla n maan kaalem sẽn tũ ne sor zug fãoobo. A Jeliba yeelame tɩ yẽ paama kibarã tɩ mini-kaara yembre n kell n fãoo karen-saam-poaka sẽn be Sũmaso n tʋmdẽ. Sũmaso me yaa tẽn-bila sẽn be karengã so-vige commune wã, la yɩ arzũmã me wã kiuurã sẽn 13 2022 yʋʋmdã. Kibar ninga sẽn ta a Jeliba wã wilgame tɩ karen-saam-poaka ne a tʋʋmd bɩ-puglã ra rɩka taab n dabd Bobo Dioulasso. La fõoba sẽn paam b sʋra zuga zĩigã pʋgẽ b yeelame tɩ tʋʋmda biigã yẽ maana kaalem la karen-saam pɔka b talla lame n kẽng rogto rɩɩrã la yaa vẽkembeoogã la a maan kaalem me wã kiuurã sẽn piila a naasã kibara sẽn ta geliba wã wilgame tɩ karen-saam pɔka yaool n da rũngã bi-pɛɛlga la bi-pɛɛlga bũmb pa tol n maan bi-pɛɛlga tɩ bi-pɛɛlga yĩngã yaa sẽn maan garsg bala sã n pa rẽ bũmb pa maan bi-pɛɛlga wa yuguya b yãnda ned a yembr kũum sẽn zoe n põog wotone n be secteur 8 wa yuguya a geliba yeelame tɩ wʋmame tɩ kũum la b yãnde la yaa rao kũum la yʋʋmã wõnda wa vẽsga bilfu pa maneg n paama yʋʋmã zãnga la b yãnd secteur 8 wa yuguya sor ninga zug sẽn dɩk n dabd yʋʋba yaadẽ wã arzũma me wã kiuurã sẽn piila a tãabã daare la b mikame tɩ kũumã me sẽn n maan kaalmã wõnda wa kaoosame tɩ sɩngã põogre la sã n ne kiba yaa b sẽn paama b wilgame tɩ yel-wẽnda b sẽn taa mik neda wotone wã neda nusa b ra sẽba lame la b maneg n luda nenga n sẽba nenga me wakat ninga b sẽn wa n kʋʋdã wã la b taame miki tɩ yaa botone n be ne yaoog soolmẽ wã polisa yembr ne a yɛsba n maan kaalem yaoog sora zugu sõn tũ ne sor zug fãoobo a geliba paama kibara tɩ neb a yiib n maan kaalem yaa sõn tũ ne sor zug fãoobo sã n ne tẽn-bil ninga b sẽn boond tɩ sasa wã yaa kilomɛtra yiib bal ne yaoog péage la yɩ arzũma me wã kiuurã sẽn piila a tãabã sẽn loogã sã n ne geliba bʋmame tɩ yaa sergent chef de police Didier Sawadg yaa sẽn be yaoog n tʋm ne neb yɛsbã a Joseph Ilbudo sẽn yaa infirmier d'état n be wa yug y log-to rɩɩr wã la b yeelame tɩ neb a tãab n soab n da be mu-bill wã yaa log-tɩ pɔka n da tar pʋga la log-tɩ pɔka yaa sẽn pʋg bilf bal la a paam yaa sã n ne kibara sẽn taa geliba wã b yeelame tɩ yaa mobillã taoor naoorã n puski yaa yẽ me n lem wã ne tɩ mobillã na n yɩ wotone wã la sã n ne sergent chef b solg b lame sibra daar me wã kiuurã sẽn piila a tãabã wĩnd kedr sasa zĩig sẽn pa zãn ne fãooba sẽn maan zĩig ninga wã rõnda y yɩɩmda 2022 wã Burkina Faso paama neb sõor n na n ta tusa tã la 193 n sõmba yi Burkina Faso n kẽng y yɩɩmdã rõnda yʋʋmdã a geliba yeelame tɩ wʋmame sẽn tũ ne moonã koɛɛ sẽn yɩ minsi ninga sẽn yɛta dĩin dãmbã yelle tɩ n yi arsũma me wã kiuurã sẽn piila a tãab 2022 yʋʋmdã n dat n wilgi lislaambã fãa gill kɛpee sẽn be Burkina Faso n dat n maana y yɩɩmdã rõnda yʋʋmda 2022 wã la sã n yaa ne moonã koɛɛgã pʋga b yeelame tɩ y yɩɩmda b ra yãndsã la sẽn ta yʋʋmã yiib wotone COVID-19 a sabab yĩnga la dẽn y yɩɩmda wotone wã b le lebg n paka a kʋɩlemse n na n kõ lislaambã fãa gill kɛpe la rõnda yʋʋmda y yɩɩmdã b pʋlmame tɩ na n yɩ juillet wã kiuurã sẽm a nuu tɩ tãag juillet wã kiuurã sẽn piila a yiibu Arabie Saoudite sã n ne wala na-kẽndr ninga sẽn gãneg ye tɩ b na n yãk neb sõor n kõ tẽng fãa wã ministre sur wɛɛmã wilgame tɩ b yãka sã n ne wala zĩisi bõndo neb sõor sẽn na maan 393 n na n kõ Burkina Faso rãmba tɩ b tõog n kɩt tɩ nin-kãensã rãmb wa maan y yɩɩmdã la sã n na n maan so-toakã fo sã n dat n kẽng y yɩɩmdã b yeelame fo sõmbame n tũ na-kẽndr ninga b sẽn gãneg laafɩ wã kʋglg wɛɛngẽ la wilgi na-kẽndr ninga sẽn na n yɩ to-to wala Isaka sur wɛɛmã sẽn togsã fo sã n dat n kẽng rõnda yʋʋmda y yɩɩmda 2022 wã rẽndame tɩ fo yʋʋmã pa ta yʋʋm 95 ye fo yʋʋmã sã n wa yõsg 95 yẽ yaa bũmb sẽn yɩ pa tõe n maande la rẽndame fo tɩg n maan test PCR tɩ yaa négatif COVID-19 a zugu reng tao tɩ rasem a tãab pa ta fo loorã la fo sõmba maan dẽnda la bãng sa tɩ f sõmba me n maana COVID-19 me vaccination wã tɩ b mi tɩ f maana rẽnda la pipi sɩlga na n yika ka ne y yɩɩmba Burkina Faso juin kiuurã sẽn piila a nii 2022 yʋʋmdã dẽnda rẽ yĩng kɩtame tɩ ministrã a keng agence de voyage rãmb koabg la pisi la yembr sẽn yaa agence de voyage rãmb ninsi b n agré tɩ b tõe n tʋm tʋʋmdã la b wilg compagnie de transport rãmb nins b sẽn zoe n dɩk b tɩ na n tʋm tʋʋmdã tɩ b bee soagl zugu la b modg n sogle na yɩl n kɩt tɩ lislaambã tõog n paam n pidsi lislaoongã zãnda lugsa nu alkaoor ninga b sẽn dat n maana dẽnd yaa a geliba a gẽna so-toagda sebrã pʋga la wotone la Salamata tab soaba d na n kell n yi beene kẽng ne yãmb L'Observateur paalga sebrã pʋga nenga yopoe zĩigẽ tɩ b yeelame tɩ Barsalone kaya sʋkã. Kam yõ a yembr sẽn pids ne rɩɩbo la tãnsoben-soodsã tek n dee beene. B yeelame tɩ tãnsoben-soodsã ket n be région du Centre Nord wã la bõnda wala rasem noora b yam n yãk n ba tɩ b na yɩl n kɩt tɩ nin-bʋɩ ninsi a ne zoɛtbã sẽn be b soolem beene wã b kõn leb n paam dɩɩb alla yɛla beene ye. La yeelame tɩ yaa sẽn tũ neb sẽn gɩde sã n ne wala so-bɛda wotone la b rɩɩsd sã n ne wala mobils nins n dabd ne rɩɩbã la camion citerne nãmb nins n dabd ne essence la b sãamd sã n yaa ne wala koomã teedo, telefõn sã teedo la b mi n sãam Sonabɛl meng teedo la sã n ne kibar sẽn paame. B yeelame tɩ camion remorque a yembr sẽn boond tɩ 10 tonna n maneg n pids ne dɩɩbo n yaa neb ninsi sula nins n sõngd b ãdem-biisã tɩ b paam dɩɩbã n da maan woto n dat n kẽng n tɩg n sõnge zoɛtbã beene. La b yeelame tɩ tãnsoben-soodsã kell n gɩda la arzũma daare me wã kiuurã sẽn pila a tãabã 2022 wã ka yaa bar-saalg sʋra sʋka kell n dee mobil wotone. B yeelame tɩ rɩɩbã sẽn da be mobil wã yaa sẽn da na n tɩ kõ zoɛtbã a ne bar-saalg nin-buiidã sẽn be tẽngã pʋgẽ beene n pa mi b na n maanega n tõog n paam rɩt la ye. Yeelame tɩ sã n ne kaseta rãmba yeelame tɩ yella maana sã n ne wala b tẽng ninga b sẽn boond tɩ Gabu wã yaa tẽn-bila sẽn be bar-saalgo la a bee sã n ne wala kilomɛtr 100 ne zak woto ne Kaya. Tãnsoben-soodsã b yeelame tɩ b taame n kell n wõd sʋfɛɛra wotone n kɩt tɩ apprenti-mbã sigi la b kẽ n dee mobil mosã n wõd sʋfɛɛrã tɩ sʋfɛɛrã na n tall mobil mosã n na n kẽ sã n yaa ne weoogã pʋg beene Pihel commune de Sẽn. Yeelame tɩ yaa mobil sã yiib wotone sẽn pids ne rɩɩbo la tãnsoben-soodsã sẽn gɩd n dee wotone Kaya ne bar-saalg sʋra sʋkã rasem 60 pʋgẽ bala la b sẽn tʋm tʋʋm kãensã fãa gill kɛp wã. Sã n na n maan tẽere camion semi remorque me n dag n da pids ne dɩɩbo buud toor-toor la essence b reega lame avril la kiuurã sẽn pisi la tãab sẽn loogã la ket n yaa Gabu soolem wã beene bala la b gɩd camion wã kell n dee wotone. Sã ne kiba sẽn paame nin-buiidã sẽn be Kaya commune wã sẽn maan toa ne bar-saalg commune ne naam sigã a ne pis la rũndã wotone sẽn zems kiisã wãna b vʋya rabeem pʋga tɩ tãnsoben-soosã tolg n dɩka beene maan b soa zĩiga tɩ b kẽeda raasa wa b sẽn date la b yita wala b sẽn date. B yeelame tɩ lekol sã fãa paga soolem n beene na mik n log tɩ yia pagame église rãmbã pagame tẽms wʋsg sẽn be Kaya soolem wã beene fãa gill kɛp kell n zoeya wotone wala b dĩin tao dãmba b conseiller municipaux kʋda fo sẽn wõnda fo yaa taoor soab n be tẽngã pʋgẽ be fãa gill kɛpɩ bãmb nambã fãa zoeame n yɩ n base sã n yaa ne soolmã beene. B yeelame tɩ pa wʋm taaba n zĩndi sodaasã a ne polis rãmbã sʋka la yaa Kaya soolmẽ. Sã n ne kibara sẽn wʋme wilgame tɩ sodaasã yikame n kẽng n na n tɩ maan sũ-sãang wẽedo zĩig sẽn pẽ ne Direction régionale la police du Centre Nord yaa secteur 4 Kaya soolmẽ. La kiba sẽn wʋma b yeelame tɩ yella sɩnga ne b sẽn yi na n maan vaɩsgo tɩ vaɩsgame sã baka ned a yembre n be police nationale wã sibrã me wã kiuurã sẽn 14 2022 yʋʋmdã. La sã n ne kibara b yeelame tɩ a ne sodaaga n tall mo-yõsd ne taaba la wa n lebga kud põe rãmba ne baka nebã. La sodaagã paama sãn pʋgre tɩ b tall sodaagame sã n kẽng tɩbsg zĩigẽ n na n tɩ tɩbse. Dẽnd yeelame tɩ yaa sibrã daar yʋʋngo la yẽ me soda taasã n na n yik masã n kẽng Direction régionale de la police du Centre Nord n kẽng ne bugrã beene n kẽng n tɩg n wẽ n wilg tɩ b sũurã pa noombe. La b yeelame tɩ taoor dãmbã yika tao-tao ne tʋʋlem haya n na n be région pʋgẽ beene tɩ b na n kẽ sʋka tɩ b lagem taab ne sugsgu n na yɩl n kɩt tɩ sũyã maage. B yeelame tɩ yel-kãngã sodaasã ne polis rãmbã sʋk yaa ad yãonde a yaa zu-loees meng a kɩɩk n kõ Kaya nin-buiidã tɩ sã n ges yõkoolg kaalmã pʋgẽ wotone tɩ mik tɩ tãnsoben-soosã leb n wẽeta tẽngã yɩlemd wotone tɩ Centre Nord tẽng baa yembr sẽn põsa soab ka beene a tɩ y miin tɩ na n wa yɩ wotone tɩ nebã meng zoe n wa pids tẽngã woto wã yaa toogo tɩ yel-kãensã buud leb n kẽ tẽngã n paase. Dẽnd yaa L'Observateur paalga sebra ninga yopoe zĩig la kiba kãensã me ra be be tɩ da rɩk n taasd yã Salamata tabsg. Mer mo sanfo rende na n pʋʋse la bark wʋsgo yam sẽn n yɩ ne tõnd Le Quotidien yak L'Observateur paalga. La mere Alphonse Ouédraogo. Salimata tabsã. D na n pa L'Observateur paalg ne yãmb. Yaa wotone tɩ L'Observateur paalg talla tõnd n lebg n na n wa maana tagsgo a Kemi Seba sẽn wa n na n tʋm tʋʋm ninga wogd kaane tɩ TV5 kiba kɩta wa n na n tõog n dɩk kibarã n yiis wa kiba kɩdba taaba tɩ b na n digi kiba kɩd poakã n yiisi tʋʋmdã zĩigẽ wã. Seba rãmb sokame n na n ges yaa a Kemi Seba rɩkda a menga wa ãn soaba bɩ d kẽ b tagsg pʋgẽ. B yeelame tɩ neda le waame, a le waame ned ning sẽn mamsa meng wa yẽ maoorã yaa na yɩl n tõog fãa Afrik tẽmsã na yɩl n tõog tɩ nasaar dãmbã ra le weoogdbã. Nin-kãng soab yelle la d sẽn gomdã a Kemi Seba yaa d tõe n yeelame yaa ned ninga tɩ b na kẽnerã pʋgẽ wakat fãa wata ne goam tɩ b sã n kẽng tẽng pʋgẽ n na n zẽgs koees bɩ n na n tʋm tʋʋmne. Sɩda a tõe n wilgame neda lem n wa Afrik tẽng ninga sĩnema tigrã sẽn maan wakat fãa yẽ me waame n na n maane a sĩnema yɛsa. D sãn na n ges tʋʋm ning sẽn tʋme sẽn pa kaoos toonẽ, sɩda sɩ tʋma wogd kaane Maison du Peuple ro-kãsengã pʋgẽ sibrã sẽn loogã wakat ninga Kemi Seba sẽn sɩd tigmi neba n na n zẽgs koees n wilgi bãmb waame n na n wilg sor ning sẽn tõe n yiis Burkina Faso ne tãnsoben-soodsã sẽn namsã tẽngẽ. Sɩda ned ning yaa sẽn gãe fãrãnse tẽng ning b sẽn boond tɩ Strasbourg la a tagsd n tɩ yaa Moscou, yaa Rusi na tẽngã tagsgo n bɩ a zugẽ wã. Nin-kãngã soab leb n waame n na n tʋma tʋʋmde la a lem n saagdme tɩ sibrã sẽn wata na n lem n yiisa neba me wã kiuurã n pisi la a yembre n Place de la Nation n tõog n lem n zẽgs koeese n maan tʋʋm ning tõnd sẽn gete t'a yaa faong tʋʋmde tɩ tʋʋmdã a yaa maan tɩ yõsge. Yeelame tɩ neda na-kẽndrã pʋgẽ yaa sẽn na n yiis neba tɩ b tõog n zẽgs koeese kos Burkina Faso tẽngã zãadba tɩ b tõog n vɩlemd b nenga n kẽng Rusi yẽ n tõe n kɩt tɩ tõnd tõoge tãnsoben-soodsã. Tõnd yẽ wilgdame tẽngã naaba n sɩng ne lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n naab premier ministre Albert Ouédraogo n paase goo nema gilli. Tõnd ne tõe n wilgame d pa tõe n lem n sĩnda la pa tõe n sĩnd n gɛtẽ tɩ vẽgba vẽgd woto ned sẽn gomda t'a goamã pʋgẽ yaa na yɩl n yiki neb kẽer zutu n wilg tɩ bãmb nonga Afrik la bãmb datame tɩ nin-bʋɩɩdã yik wala bãmba sɩda tʋʋmdã keoosg n bɩ a tʋʋmdã pʋgẽ. D pa segd lem n bas tɩ tʋʋm kãngã buudu a lem maane Burkinam tẽngẽ wã ye. Yeelame tɩ wakat ning b sẽn wa zẽkd koeesã b talla poorẽ nam n sɩd zĩ n sɩda kelgdba. Tõnd yẽ kotame tɩ ne a poorẽ nambã yaa b kẽng n teg n lɩk miroir pʋgẽ n ges bãmb mensã n na kẽnerã la a bãngsa tɩ ned ning bãmb sẽn dat n wẽnege wa président Thomas Sankara sã n sɩd yaa ned ning sẽn mao la b sẽn da rɩk na kẽner ninga a ne bãmb nengẽ welgame pa yek taabe. Yãmb sã n dat n zab ne nasaar wẽnsã bɩ bãngsa tɩ na kẽnerã a segd n teemame. Burkina Faso révolution wã baya a tuka sore n na kẽne ne buiidã sẽn mi tɩ yaa vẽenega la a sor ning bãmb rãmbã sẽn dɩkã pa so-kãng ye. Yeelame tɩ neb wala a Kwame Nkrumah rãmba, Patrice Lumumba rãmba, a Modibo Keïta rãmba, bãmba fãa gill kɛp yɩ neb sẽn tʋme n na yɩl n tõog tɩ Afrika tõog n yi yembdã pʋgẽ la a tõe n wilgame sĩnema ning sẽn maan wogdã kaane sibrã sẽn loogã a yaa bũmb sẽn pa yɩ so-kãng buudu la sẽn le wat n na n tʋma soabã tõnd pa segd n base tɩ tʋʋm kãngã tʋm ye. D ket n tarame tɩ 2019 yʋʋmdã yaa a Kemi Seba zĩnda wogdã kaane tall la koeesã sẽn zẽke waoor sẽn pa zĩndi tõnd président wã wakat kãnga président Roch Marc Christian Kabore zugu hal tɩ sɩd yɩ paoore tɩ yella a pa yɩ nana ye. Yaa na kẽnd kãng buudu la neda sẽn lem n dɩka n dɩk zab ne tãnsoben-soodsã n loes taoore sɩda yã wã yaa bũmbo tɩ tʋʋmdã y waoor pa be b tʋʋmdã pʋgẽ. Tõnd tõe n yeelame tɩ président Roch Marc Christian Kabore bãmb n tall bũmb wakat kãng ne na-kẽnd ning b sẽn dɩke n na yɩl n gɩdg yɛl kẽera ned ning sẽn tika sulle tɩ boond tɩ urgence panafricaine tɩ yaa yẽm wã la a tik n zẽkd koeesã yaa ned t'a na-kẽnerã bãmb dat n zabame ne wõr buud toor-toore la sãn pa b lebg n ges b mengã manesmã yaa bũmb sẽn pa tũudi ne bãmb meng raabo. Bala yaa neda menga tẽng ning bãmb sẽn dat n zab ne wã n boond nebã tɩ b yik n tee fãrensã zab ne fãrensã. Ba meng yaool n tarame fãra tẽng n biilem sebre n lem n tarẽ fãra passeport n lem n yaa fãrsme la bãmb gãe n gõe n yit tɩ mosã wat Afrik tẽmsã pʋsẽ n yeel tɩ b yiki n zab ne fãrense n dee Rusi. Sɩda yaa yã wã yaa bũmbu sẽn yaa toogo yeelame tɩ Akemi Seba na kẽnerã sã n mikame tɩ a yaa bũmbu sẽn yaa vẽenega y tõe n wilgame tɩ b mengã segd n lebg n talla waoore ne tɩ me nii pʋs bãmb mi n kẽ n na n tõog zẽgs koeesẽ bal yaa sã n ta tẽng pʋgẽ a pa tar waoor ne tẽn-kãng tõodo ne la loaremba ye wat n yaa paoor wʋsgo n kõ tẽngã zãadba tẽng ning pʋgb sẽn date n mõn koeesã yaa yẽ wã n kɩt tɩ tõnd sã n na lebg n wa tʋʋm ning sẽn tʋme sibrame wã kiuurã n piila a naas n loogã waoodã kaane yɩ wakat yaa a Kemi Seba sẽn na n kos tõnd kiba kɩt taaga a Fani Kabre yaa teebe sẽn kiba kɩtame waoodã kaane n da wa n na n dɩk kibra wa kiba kɩdba taabã a na n wilgame t'a yila ra yẽnse yẽ tʋʋmdã pʋgẽ sɩda a yã wã a tũu ne wɩɩse pɩɩbgo tɩ b na n kell n wool kiba kɩta woto t'a na n yi Maison du Peuple n pa na n tʋma tʋʋmdã ye tõnd yẽ n wilgdame a Kemi Seba na kẽndra woto a yaa bũmbu sẽn pa segde bal neda fo sã n tõe n taa tee kiba kɩt tɩ yã wã soaba yik n yi wilgdame tɩ fo sẽn bas b rãmb roogã pʋgẽ yaa fo sẽn tagd tɩ bãmb nambã tõe n yãaga fo la yaa fo neba mosã la fo sẽn bas beene wã yeelame tɩ yã wã yaa bũmb yaa a sẽn pa tũ ne kiba kɩdbã tʋʋmde n na kẽnere soog n meng n dɩk kibr n yiis wala sẽn segd to-to pa paam waoore n na kẽn kãngã pʋgẽ ye yaa rẽ so tɩ tõnd L'Observateur paalg rãmba tõnd naag taab woto n na n yeele tõnd sabada a Kemi Seba n na kẽner rɩ kiba kɩt n yii t'a pa tõog n tʋma tʋʋmdã a yaa bũmb sẽn pa zemse la tõnd sẽn sabs tʋʋmdã paa yaa kiba kɩtã yĩngẽ tõnd sabda tʋʋmdã tɩ soog n meng n tʋm tʋʋmdã pa paam waoor zĩ-kãngã ye bala kiba kɩt yaa a pa naan n dogle a tatame n dɩk yella sẽn yaa to-to n togse la a tara sor mosã t'a tõe n kõ sẽn tagde zada mo tɩ commentaire rẽnd sã ne tõnd kiba kɩtã tʋʋmd pʋgẽ b wilgame tɩ yɛl ning fo sẽn yã wã fo segd n togsa lame tɩ yaa boto la fo mengã wa tõog n paas n kõ tagsgo tara sore n maan tagsgo wa sẽn segde la a Kemi Seba maana tudgr zĩ-kãngã tõnd sã n gom noto neb kẽere getame tɩ n zoe n tẽegr yɛl sẽn zoe n loog n yet tɩ RTB kiba kɩt me la b ra zoe n digi sã ne université wã waoodã kaane tɩ pa tõog n tʋm b tʋʋmdã ye la yẽ fãa gil kɛpɩ yaa yɛl sẽn pa zems wa tõnd pa segd n tik yel-kãngã n yĩm yel sẽm na maan woto t'a pa sõm ye bal ya wẽnda wala fo neng zugu fo yõor zug yũud sẽn na n be be tɩ fo kẽng n tɛg n bao tãnd n na n maneg sõoge tɩ nebã kõ yãa ye yã wã yaa bũmb sẽn pa zemse paab zoe n diga RTB kiba kɩtba tɩ pa tõog n tʋm b tʋʋmdã la tõnd na n sake t'a Kemi Seba tõe n yi kɛng wã na n tʋma tʋʋmd woto n welgd kiba kɩtbã a pa zemse rẽnd tõnd tõeme n wilgi tɩ tõnd sẽn yɩ tɩ pa zemsa tõnd pa yãaga TV sẽn kiba kɩtã tɩ d pa mid sẽn date d pa yãada zondlem pʋgẽ ye tõnd yãadame tɩ tõodã a na paam waoore tõnd tõe n wilgame TV sẽn kiba kɩtã a waame n na n tʋma tʋʋmdã wala sẽn segde a Kemi Seba sẽn maan bũmb ninga a pa zemse yaa yẽnda soaba mosã la d sẽn gomdã yeelame tɩ yẽ mengã a sẽn dat n zab ne bũmb ninga la a lebg n dat n maane neb kẽerã yaa rẽ n so tɩ tõnd tõe n wilgi a Kemi Seba le mamsdame sibrã sẽn wat n na n tõog leb n tik neba n yeele bãmb datame n dig fãrense Burkina Faso tɩ yẽ na n yɩ sabab tɩ tãn-soam soodsã yɛla kolg yoogo la na n dig tẽng sẽn yaa nasaar tẽnga n lebg n lem n tɛg n tak nasaar tẽngã to wala Rusi n wa yãmb me ges tɩ yɛl n be be n solge tɩ yaa toogo tõnd tõe n wilgame yaa tõnd da wʋmda a Kemi Seba na kẽnerã t'a sã n da wilgi tɩ Union africaine CEDEAO la UEMOA tẽmsã b yik n yãnse n tõog n tigim sodaag tɩ b wa tõog n sõnge tɩ me ning Afrik tẽmsã sẽn be tãn-soam soodsã yɛla pʋgẽ wã tõnd da wʋmdame tɩ yaa ned n yaa Afrik tẽng biiga na kẽnd sõngo la woto la yeel mosã tɩ tẽn-kãngã loog tɩ tẽngã to wala Rusi lebg n wa yẽ yaa bũmb fo sẽn lebse tʋʋmdã poorẽ ninga vag neerã sẽn na n yii tõnd zɩɩl-kãngã pʋgẽ yaa bogo rẽnda Kemi Seba segdame ne a poor n namba n lebg n manege n wao bãmb mengã la b lebg n ges b na kẽnerã a sẽn segd n deng maan pipi a tõog tɩ yẽ sẽn zoe n be fãra sẽn voe beena wã ne a pagba a tall b n lebg n wa sã ne be ne tẽng yʋʋr sẽn boonde n na kɩ tõngum zĩig ning bãmb sẽn dog ye yaa bãmb tẽn doagdgã. Yẽ kõta kaseto yãmb zabra nin-peelsã, yãmb zabra ne wẽgbã wakat kãnga. A sã n dat n kõ kaseta yaa ned n yaa n boond tɩ panafricain wã, a reng n mangsa tɩ yẽ sẽn be tẽng ning n vʋɩ rũndã rũnnã wã, a pa segd n vʋeend beene. Tõnd sã n na lebg n dɩk a wẽnd sõnga Gilbert Kafando n yaa docteur sẽn kẽ ne buudã goam sãn ninga page Facebook zugu yaa. Tõnd sã na n dɩka sẽn gom n lebg n taasa wilgame wãn toto la tõnd tõe n maan nonglem ne ned sẽn yet yẽ maoodame tɩ sã n mik tɩ nin-kãng soaba menga a reng n tara tẽn-taaga tẽng n biilem sebre a loaabẽ wã la a yaa wala n taka mosã n boond yãmb tɩ yãmb yi n wẽneg n dig tẽn-kãng soaba. Fo tara fãras tẽnga passeport n tara certificat de nationalité tẽng n bilim sebre la fo boond nebã tɩ b yi n digi n zab ne fãrãse. Yãmb me ges tɩ na kẽnerã keoosame. D sã n na leb n kẽng n tɩ tɩ président Thomas Sankara sẽn gom b wilgame b tʋʋmdã pʋgẽ b ra pa zẽngd kiba kɩta baa nasaadãmã kiba kɩtbã. Thomas Sankara ra gomda nebã n wilgda raabo yaa rẽnda mosã la a na n wilg yaa tɩ tẽng neb sẽn miib menga sẽn date n miib nenga kõn tõog n dɩk bãmb yõ-koglgã n tɛg n gũnug ne neb a taaba n tagd tɩ bãmb da maan na n yiis bãmb zɩɩlem pʋgẽ bɩ bãng n sa tɩ tẽng ning pʋgẽ nebã sẽn miib mense b rɩkda b yõ-koglgã n ning bãmb meng nugẽ bãmb meng yikd n yãnse n zabe n fãag b tẽngã. Kemi seba ne a poorẽ dãmbã yaa sẽn gilgd n moonẽ wã n boond kom-bi-biisã segd n deng n gãdame yel-kãngã b zugẽ ninga yã wã pa welge ne yãmb no-kẽnerã sɩda. Rẽnd L'Observateur paalg rãmba sãn maan tagsgo la woto Salmata tab soaba. Alphonse Ouedraogo ne wa koɛɛg n yime sẽn kẽed ne yel-kãngã wɛɛngẽ yaa woto la koɛɛgame kell n be sɛbã pʋgẽ dũnda yibeoogã n da gom ne yel-kãng me yelle sẽn tʋ ne minsd ning sẽn geta kibe wã kũune. burkinbia.com pʋgẽ la kiba kãng be beene. Ao rẽnd yɛla wa n tɩ naaga taaba yiib wotone n dat n wõneg taaba tɩ ne yãmb tɩ wã yaa kibe ketbã n kõb tagsgo zĩ-kãng n na n togs yella sẽn yaa soaba la minsrã meng yiisa koɛɛga yẽnda me zug wɛ d kõn paam tɩ yãk yẽ bilf me n paasd. Yaa wotone rẽnd minsr ning sẽn get kiba kũun yelle ministre Valérie Kabore yiisa koɛɛg n na n sãbse a kemi seba sẽn tall manesem ninga n na n dɩ TV5 kiba kɩta t'a pa tõog n tʋme a tʋʋmna. B yeelame tɩ sẽn tũud ne moonã koɛɛg b sẽn yiisi dimanche daare a yibe rãmb sẽn paame Burkina Faso mini ning sẽn get kiba kũun yelle Valérie Kabore na n wilga b sũ-sãamse ne kiba kɩta fãra tẽng kiba kɩta n lema tar Burkina Faso tẽng n biilem sebre a Fani Kabre sã n be TV5 Monde n tʋmne sẽn kẽng n na n tɛg n dɩk kibare n yaa kemi seba sẽn wa n na n maane sɛka sɩda yaa sũ-sãams wʋsgo tɩ b wa ges tɩ b na n diga kiba kɩtã t'a pa tõoge n tʋma tʋʋmdã ye. Moonã koɛɛgã pʋgẽ b na n wilgame ministère ning sẽn get kiba kũun yelle kʋdem na na yidg n kẽng taoore gilng yeel soalmã yelle sɩda wilgda a sũ-sãamse ne manesem ning sẽn maana t'a yaa bũmb sẽn pa zemse. Tõnd ministɛɛra rɩka no-kẽnere la tõnd sogame tɩ soog n meng n kõ kiba wa sẽn segda a yaa bũmb sẽn be tõnd Burkinam tẽngã wã tɩ segd n waooge la d segd n gãde yẽ soaba la na-kẽnd kãng pʋgẽ d mikame tɩ soog n menga n tõog n tʋm tʋʋmdã tõnd paama yɛl wʋsgo sẽn sõngd zĩ-kãngã la yaa sẽn tũ ne neb sẽn sɩd mao yʋʋm sẽn wogle n na n paam nafa kãngã bɩ d mao bãngba tɩ segdame waoor kell n zĩnd ne tʋʋm kãng pʋgẽ. Ministère rata ka ne n wilgi Burkina Faso kiba kɩtbã n be Burkina kaane la zãma zẽnga tɩ bãmb kell n yãna sẽn tʋme tɩ soog meng n kõ kiba tũ wã sẽn segda sɩda pa na n base tʋʋm kãng ye. B kengda a pelse b kell n nidg pãnga ne n tʋʋmdã. B yeelame tɩ tẽegre sibrã sẽn loogã yaa a kemi seba sẽn wa n na n maana tigsgã d wakat kãngã Maison du Peuple rʋʋgã pʋgẽ a na n zẽka koɛɛga n na n yeele TV5 kiba kɩta ne wao ninga mam sẽn tar ne yãmba la m leb n tar waoore ne n paga m datame n wilg tɩ m kotɩ lame tɩ yii roogã pʋga la ra yãl sẽn dɩk tʋʋmdã ye la m kota yõ-kogenbã sécurité wã tɩ b yiis kiba kɩtã bal n pa ra TV5 kiba kɩta mam tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽnd yaa koe-kãngã n wa neb sɩd yiis nedã rẽ me la koɛɛgã sẽn zẽkd wotoonã Salmata tab soaba. Rẽnd d na n pʋʋse la bara kʋsgo ne tʋʋm neere ne tʋʋm toogo d na n lebg n kẽnga sɛbd ninga b sẽn boond tɩ Le Quotidien wã tɩ Le Quotidien wilgame tɩ sẽn na yeelẽ. Tɩ chauffeur dãmba la neb sẽn tar mobil wẽnd bãngr kaset sebre b toog n paam bãngre sẽn kẽer ne yõ-koglgã kẽna wɛɛngẽ a tigsg n maan raar a yiibu la rasmã yiibã tʋʋmdã yaa sẽn na n yele n dɩk bãngr n kõba. Dẽn Le Quotidien wilgame tɩ centre de formation wẽnd pãnga ad b yãka me wã kiigu rasem 13 ne rasem 14 tãn-pʋɩ saka pʋgẽ a na n maan tʋʋm kãngã b tigma neb sẽn zoe yaa chauffeur dãmb n tar mobila n kẽnda la tigsgã pʋgẽ me neb me sẽn tare permis de conduire dãmb n dat n bao tʋʋma bãmb dãmbã fãa naaga taaba bãngrã kũunã rɩkr pʋgã yaa wotone tɩ tʋʋmdã ba yõkdgã yaa Alage Mustapha Suli n yaa société wẽnd waoogã na bõos wẽnd directeur général bãmb me yɩ tʋʋmdã ba yõkdga zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ bɩ tõe a Roger W naana n kẽ sebrã pʋgẽ a sẽn yaa bũmb ning bee n dɩk n kõ tõndo b yeelame yaa a tʋʋm buudã fãa ratame tɩ fo ba bãngr n paas zugu n paam n tõog n tʋme tɩ bala tʋʋm wʋsgã fãa yaa nug tʋʋma a tara soaya n tũudẽ la rek pʋgẽ me chauffeur-mdã tʋʋmdã ad yẽ me pa zãaga meng ne yel-kãngã ye tɩ yɩl n tõog n yɩ chauffeur n yaa chauffeur tɩrg n yaa chauffeur sõngo n tõe n koglg meng la kogr neb nins sẽn be mobillã pʋgẽ wã ad bãngr me n be be b sẽn segd n dɩke yaa wotone la centre de formation wẽnd pãng yã re me ketame tɩ b yãk yam n dɩk raar a yiib tõr wotone n na n tigim neba n yaa chauffeur dãmb n kõ bãngre yaa chauffeur dãmba wʋsg zoe n kẽnda ne mobila wʋsg yaa mobil wẽnd b kaset sebra la b zãada b n boond tɩ permis de conduire n na gẽesd tʋʋma b gesame tɩ na n kõ bãngre tɩ paam n tõog n tʋme tɩ b sã n paam bãngre b tõe n kogla b meng sõmbo b le tõe n kogla neb nins sẽn be mobillã pʋga tɩ b rɩk b rãmb n kẽnda pʋga a ne kudgu Roger Kabore n yaa centre de formation wẽnd pãng taoor soabã b yeelame tɩ chauffeur-mnã a da tara bãngr sẽn segd n tare a tara soa tũub me b sẽn segd n waooge la bãmb centrã ratame n dɩk zãmsgã n kõ nin-bãmba rãmba na yɩl n tɩ b kogl b menga n kɛr ne sorã na tũudmã wɛɛngẽ tɩ rẽ tõeeme tɩ tõog n gilid menga ne zulɩɩsã toor-toore a kudg Roger na n kell n kẽnga taoor n wilgi tõnd zamaana sẽn be nu-gãag ning pʋgã rẽndame tɩ tõnd dɩ koreng n paas chauffeur dãmba tɩ bala b kẽna pʋgẽ b tõe n wa tɩ lʋɩ zu-loɛɛ pʋgẽ me la b sã n tõog n paam bãngre b wat n na n tog n puk zĩig ning tɩ zu-loɛɛgã na n wa mikdame tɩ chauffeur tara sẽn tõe n maane yel tɩ yɩ me ze-kãngã b wilgame tɩ ned ninga sẽn so a centrã b yaa chauffeur kʋdgo n tʋm ne Nations Unies wã rãmba ra tɩ t'a kudg Roger Kabore yaa ned sẽn tʋm ne bãmba n dɩk bãngrã beene tɩ b yetɩ bãmb na n dɩka bãngrã n pʋɩ ne chauffeur dãmbã taabã tõog n sõngba tɩ b tõog n tʋm b tʋʋma ne bãng milem b yeelame tɩ b sã n na n ges chauffeur-mdã tʋʋmdã pʋgẽ yaa d sã n tõog n paam bãngre tõeme tɩ tõnd kogr nebã yõe neb nins sẽn be tõnd mobillã pʋgã tõnd meng yõora tõnd tõe n koglgame yõ wã tõeme tɩ tõnd tʋme tʋʋmdã wala sẽn segda dẽn yaa zĩ-kãngã tɩ tʋʋmdã siginda na n pʋʋs Alagi Mustapha Suli bara kʋsgo b sẽn sɩd sak n na n yãag b tʋʋmdã pʋgẽ bala bãmb n teele n maan sõngre n na n yɩl n tɩ b tõog n dɩk bãngrã n kõ nin-bãmba rãmba b wilgame tɩ chauffeur sã n wẽnd mobilli a segdame n tõe n zã mobillã sõmbo mobillã me tara a yɛl kẽere zĩig pʋgẽ tɩ chauffeur tõe n bao tɩɩm tao-tao tɩ b ket n kẽnd n kẽngdẽ wã fãa yaa bãngre b sẽn dɩk n na n kõ neb ninsi sẽn wa b tʋʋmdã pʋgẽ wotone wã ad neb nins sẽn zɛk b noor n wa zĩig pʋgẽ wã yaa bãng n mi tɩ ba yiibu yaa karen-saam bɛda sẽn tar bãngre la b tɩ bool yã tɩ b rãmbã wa n na n wa rɩk zãmsgã n kõ nin-bãmba wotone b wilgame tɩ bãng ning bãmb sẽn dɩke n na n taas la chauffeur dãmbã yaa chauffeur sẽn tõe n talla mobillã to-to la n tõe n zãag mobillã to-to a sẽn na n kẽnd tɩ zu-loɛɛ wa tõog n tog n paam mobillã a sẽn segd n talla meng to-to ninga ne patron wã patron wã yɛl ning n ka segd n pak chauffeurã b na n dɩka rẽ fãa zãn kɛpɩ n zãms nin-bãmba rasmã yiibã pʋgẽ wotone yaa zĩ-kãngã la b le wilg yã chauffeur sẽn tegd n yik n dɩk mobilli a sẽn segd n ges zĩig nins b nanda la yaool n pak mobillã n kẽ n dɩka n looge wã fãa yaa bãngre b sẽn dɩk n taasdba b le rɩka bãngr me n kẽ ne yõ-koglgã wɛɛngẽ chauffeur sẽn na n wa tog n kẽne n wa tog n kẽ zĩig la ning sẽn yaa zu-loɛɛ zĩiga b rɩka zãmsg me n na n le paas chauffeur dãmbã me zĩ-kãngã. Dẽn sã ne tʋʋmdã ba yõkdga Musafa Suli n yaa directeur général société wẽnd waoogã na bõs wẽnde bãmb na n pẽga tʋʋmdã. B wilgame tɩ centre de formation wẽnd pãng sẽn maan bũ ninga sɩda yaa sõmbo, a na n sõnga chauffeur dãmbã n paas b bãngre, a na n sõnga neb nins sẽn tar mobil wẽnd kpa sed sebra bãngr n paase tɩ nin-bãmbã tõog n tʋm b tʋʋmdã me bãng minim. B wilgame tɩ sɩda tʋʋm ninga b sẽn dɩke tɩ yaa bãngr n na n kõ nin-bãmbã wã, a na n kɩtame tɩ b sẽn dɩkd mobil nins sẽn na n kẽna bɩ b ra wa paam zu-lɛɛga sẽn kɛɛd ne wala fõoba wɛɛngẽ ye. Dẽn zĩ-kãngã b leb n wilgame tɩ yõ na leb n sõng b lame yaa tɩ b tõog n wẽnd mobil sõmbo la b tõog n kẽnd sõmbo kogr neb a taaba la b kogle bãmb mengã. B wilgame tɩ yõ le tõe n yɩ sore n tõe n pa kolemse tɩ kom-biib nins sẽn tar mobil wẽnd b kaset sebrã b tõog n paam tʋʋmde, tɩ bala b sã n wa tõog n kẽng wa tʋʋm pʋgẽ tɩ b tɩ tõog n bãng tɩ chauffeur tara bãngr wotone, b tõe me n kõ a tʋʋmde a zu-noogã yĩnga a sẽn tar bãngrã yĩnga. Alaji Mustapha Suli na n kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ bãmb kotame tɩ ministɛr la ninga sẽn geta kẽna yelle, ministɛr ning sẽn geta kẽna yelle, a tog n na ne wala ministɛr ning sẽn get kom-biibã yelle a yãage tʋʋmã wotone n buudu, tɩ bala b sã n na n gese yaa bũmbu sẽn yaa sõm la centre de formation wẽnd pãng sẽn maana yaa yãagr la b rat b tʋʋmdã pʋgẽ n tõog n tʋme. Yaa monsieur Moustapha Suli na n kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ neb nins b sẽn tigm n na n kõ bãngrã, bãmb datame tɩ b sẽn na n kõ bãngrã bɩ b kelg sõmbo, tɩ bãmb me sã n yi bɩ b tõog n tɩ tõog n dɩk rẽ n kẽes tʋʋm pʋga tɩ tõe n kogla bãmb menga la a tõe n kogd neb nins bãmb sẽn dɩkdã. La b leb n kẽngã taoor n wilg tɩ bãmb le yeelem nam yɛsa n na n bool ministɛr ning sẽn geta kẽna yella kom-biibã yelle tɩ b ges wala tʋʋm ne a wotone n buud tʋʋmdã tɩ yaa bũmb sẽn yaa sõmbo. Bãmb tʋʋm noorã geta meebã yelle, bãmb leb n maandame société immobilière tʋʋmde la b sẽn wa n pẽneg bãmba n yetɩ wa yãag b tʋʋmdã pʋgã, bãmb n get tɩ yaa tʋʋm sõngã yaa tʋʋm tɩrgã yĩnga bãmb yãka yam n na n yãaba tɩ bãmb pa yãag sẽn tiis ye. La sã n yaa ne tʋʋmdã ba yõkdga wilgame tɩ bãmb na n kell n kẽngã taoor ne yãagre tɩ yaa n mikame tɩ tʋʋm ninga b sẽn tʋmdã b ket n tõngd n kẽngda taoore, bãmb be poorẽ wakat fãa n na n yãaba. Dẽnd yaa Le Quotidien sebrã pʋgẽ la tõnd kẽa n da yã kiba kãngã n taasd yãmba yaa Roger W Naana bãmb n tɩ maan kaseto n gʋlsa t'a be beene. M saam-biisi savane kelgdmã yãmb paals radio wã kelgdbã fãa zãn kɛpɩ d na n lika burkinbia.com tɩ burkinbia.com wilgame tɩ société Abdul Service International le b maana sõsg ne kibɛ kɩtbã paama zu-noogo n zĩnd b zĩigẽ wã samandẽ waoogdã kaane. T'a re loogr poore b na n tall b lame n yi tɩ b na n kẽng Zagtuli 2 n kẽng n tɩ maan kaseto ne yɛl kẽere bãmb meng wa bãng n tõog n togse. Yaa rɩ tɩ la Musa me wã kiiga ra sẽn piila a yiibã yɩ wakat kãngã la société Abdul Service International na n yiis ne kibɛ kɩtbã n na n yele n tõog tɩ b yi n tog n like ge bãmb meng ne fub toore tõog n ges taalgr ninga b sẽn da taalgde société wã yɛl kẽer zutã. B wilgame tɩ wala koomã zu-lɛɛga bugmã zu-lɛɛga soaya manegre Zagtuli 1 la 2 wã b kẽngame tɩ b tog n yãnd rẽnna. Dẽn yaa wakat kãng la b na n paam vẽenem n wa tõog n bãng yɛla fãa zãn kɛpɩ võore. Bɩ d kẽ sebrã pʋgẽ burkinbia.com sẽn tika n dɩk n taasã. B wilgame yaa société Abdul Service International ka tʋʋm noor sẽn wa n na n wẽ nin-buiidã ye, bala neb kẽere goma wotone sẽn looge n yet tɩ bãmb tʋʋm noorã yaa tʋʋm noor sẽn wa n na n belg nebã n wa n na n fã nebã, la bãmb tʋʋm noorã zãrame ne tʋʋm kãngã. Ad yaa Abdu Wedroogo n yaa société Abdul Service International taoor soaba yaa bãmb mengã n togs wotone la b na n lebg n tẽem wã sã n na n wilgi a taalg rab sẽn na n taalg tõnd tʋʋm noorã woto wã yaa sẽn tũ ne tõnd raadse sẽn yɩ dimaasã me wã kɩ pipi daar n maan sũ-puur sɛka n kell n togs wotone. La sũ-puurã sɛkme yaa neb nins sẽn be site rãmb wã Zagtuli sulla neb n boole tɩ b yɩ wotone. La ad b sẽn wa wã b wilgame tɩ b yĩma bãmb yelle tɩ bala b ra pʋlma bãmb pʋleng tɩ ka pidi la bãmb sũur pa noom ye. B rãmbã yiibã b yeelame tɩ koomã yaa zu-lɛɛga, bugum yaa zu-lɛɛga, soaya me leb n yaa zu-lɛɛga. Yaa wakat kãng la b rɩk yã taalgr bãmb maan taalge société immobilière Abdul Service International tɩ b wilgdẽ tɩ b pa togs bãmb sɩda b publicité rãmb pʋgẽ b sẽn yet yɛl ninsã pa tũudi la bãmb paama pʋleng tɩ pʋlengã me pa pidi. Ad yɩ wotone yaa la b na n kell n taalg tõnd tʋʋm noorã n na n dɩk yel bãmb maan doglg tõndo. La Abdu Wedroogo ne poorẽ dãmbã sẽn bool kɩbɛ kɩtbã b na n yiime n kẽnge zĩig pʋgẽ tɩ b kẽnge bãmb me tog n paame vẽenem wotone. La b wilgame tɩ sɩda yɛl kẽer n maane. Tɩ bãmb da pa tẽeg tɩ yɛla tõe n wa yɩ wotone tɩ nebã pa tar vẽenem ye. Noor rʋsg bãmb sã n na n kẽng wala ONEA parbi Sonabɛlle, bãmb nib n yãka neb meng sẽn be zĩigẽ wã tɩ b pʋgẽ kẽnge n tog n maan kaset bãmb mengã b toore. La bãmb pa mis yaa bũe ninga tɩ taalgra wa taalg wotone tɩ b pa sak n togsd nebã kɩbɛ vẽeneg zãng ye. Yaa woto la wilg yã tɩ bãmb zoe n dɩka no-kẽdr n kẽng ONEA, b rɩka no-kẽdr n kẽng Sonabɛlle. Bãmb sẽn wat n na n kẽngme, bãmb kẽngda ne sulla neb kẽere tɩ b kẽng n tog n maan kaseto. Dẽnda Abdu Wedrɔ na n wilgame tɩ yɛla a tãabã rat ye tɩ koomã, bugmã, soɛyã, yɛla fãa b sã n na n yik n kẽ neb na n mikame tɩ bãmb dɩka no-kẽndre n da zoe yaa no-kẽndr sẽn dat manegre yaa tʋʋmdã n na n ka pidi sã n pa rẽ belgr ka be beene ye. Rẽnde yɩ wakat kãng la monsieur Abdou Wedrɔ wilg n tɩ bãmb kẽnga ONEA. ONEA rãmbã rag n tog n wilga b technicien rãmbã tɩ technicien rãmbã tol n sɩng tʋʋma wĩndg la yongo sẽn na yel n tɩ koom tõog n paame. La sẽn yɩ lingr ne bãmbã yaa wakat la ninga b sẽn wa maneg tɩ rãmbã n pɛgd n dat n manse sẽn na yel n tõog n maneg tɩ koomã tõog n ta wã. Wakat kãng la nebã wilg b sũ-pa noaangã. La wakat kãngã mikame tɩ no-kẽndr da zoe n bee tʋʋm pʋga n na n yel n tɩ tʋʋmdã paam n tõog n kẽng taoore. La wilgame tɩ sesda kɩbɛ ket bãmb pa na n solg yã ad wakat ning meng nebã sẽn wa yɩ wilg b sũ-sãangã wakato. Mam meng kosa ONEA wã tɩ b gese n na yɩɩl n tõog n maneg tʋʋmdã tao-tao tɩ bãng tɩ koom bee zĩig pʋgẽ tɩ nin-buiidã tõog n paame. Dẽnde poor tɛka neb nins sẽn dat b koomã, b tõeme n tog n yao 309 gã tõog n paam koomã. La monsieur Abdou Wedrɔ togsa wotone. La wilgame tɩ sẽn keed ne bugmã wɛɛng n me tʋʋm tʋma ze-kãngã bãmb datame n ning bãndaado bãndaad sẽn ta mɛtr 13 wotone bo tɩ haute tension rãmba sẽn ta mɛtr 13 n tilg n yãasã pʋga n na yels nin-buiidã tõog n paam bugmã. La sɩd-sɩda ze-kãngã Sonabɛlla rãmb me goma ne bãmba, b wilgame tɩ rũndã rũndã bãndaad bãmba nan ka be yaa bãndaado b sẽn togd n lebg n komande pa rɩbs n tõe n le maane yaa woto goam la b gomda. Rẽnd wilgame tɩ Sonabɛllã bãmb me tõogame n na n tõog n wilgi tɩ yel n tɩ b tõog n lebg n naan bã ya ne bãndaad bãmba. B yeelame tɩ b tõeme lebg wa ne bãndaad ninga yaa kuta rẽeg wa tõog n ninge. Tõnd dɩka no-kẽndre bala tõnd da zoe n dɩk no-kẽndr ning pĩnnã tɩ bãndaad bãmb pa na n tõog n paama yaa tɩ ra tɩ tõnd le maneg sɛba yɛsa n le maneg n gʋls n yaool n kẽng n tɩ regl Sonabɛlle. D maana tʋʋm kãngã Sonabɛl me na n dɩka no-kẽndre zĩ-kãng wɛɛngã sẽn tõog n maaneme tɩ tõog n pidi. Monsieur Abdou Wedrɔ wilgame m kẽnga ministère ning sẽn geta arzɛka yell zĩigẽ, m tog n sega ministre ning sẽn geta meebã yelle n na yel n tɩ b tõog n maan sɛba n bote titre foncier rãmbã tɩ nin-buiidã tõog n paame. Yaa sɩd tɩ d sã n na n ges nebã fãa nan pa tare sɛb bãmba ye. La yaa bãng tɩ tʋʋm tʋmdame tõnd société immobilière pa gõed pa suusdi tõnd sẽn maand d zĩisã yaa site rãmbã n kõt nebã tõnd tʋmdame. Dẽn yaa tɩ bãng tɩ bũmb sã n wa n nan ka be bɩ y bãnge tɩ tʋʋmd n tʋm tẽngã tẽngre impôt wã zĩigẽ sã n gese be me tʋʋm tʋmdame na yɩl tɩ b tõog n maneg sɛbã tɩ b boond tɩ titre foncier rãmbã bɩ b tõog n paame. Dẽnda monsieur Abdou Wedrɔ ne poorẽ dãmbã wilgame tɩ b na n nidga pãng ne kibɛ wã kũuni n na n yel tɩ nin-buiidã tõog n bãngdẽ bũmb fãa ne tɩ sẽn kẽede ne wala koomã wɛɛngẽ, bugmã wɛɛngẽ, soɛa manegr wɛɛngẽ na yɩ tɩ tʋʋmdã tõog n yi. Dẽn tʋʋmdã fãa sẽn wa n na n tog n baase a monsieur Abdou Wedrɔ ne poorẽ dãmbã talla kibɛ ketbã tɩ b kẽng n na n tog n ges kul-beengã n boond tɩ põp n manegde n na yel n tɩ b tõe n paam n tũ beene loog n kẽ cité Zagsuli de wã tɩ tʋʋmã paam n tõog n yaa vẽenega. Dẽn yaa kibɛ keta David de Maison Nebie bãmb n tũ maan kaset n gʋlsa t'a be burkinbia.com site wã d na n na n ges sɛba taabã pʋsẽ me rũnnã d yãta kibɛ kãngã me beene. Dẽnd m saam-biisi Alphonse Raoogo. Salama tab soaba d na n tẽegame tɩ d tʋmd n taaga a Gbaku Abubakar sẽn be gʋrs Savane FM paama zu-noogo tɩ b paama bi-pɛɛlga. Ned b n paam bi-pɛɛlgã zu-lukrã na n yɩɩra yɩ tɩ arbã na n yɩ waoogd kaane b zakẽ ned ra yɩta yaa tɩ seg taab n bao yʋ-sõng n kõ biigã la d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wagla yõore la nin-barka. Alphonse Draogo, wakata ye wudgame. Wakata wudgame d na n pʋʋsa liuula naabo. Liuli wa soaba. Yaa liuula soaba yaa wotone yaa tɩ bãmb me liuula maanda yel-soalmã nebã kẽndame yaa sõma la d pʋʋsa a gia bũn-kũng sẽn be zag tʋle bãmb sõngda tɩ pʋgã. Sõngda tɩ pʋgã wɛɛngẽ. Tɩ nebã pẽg tɩ yaa sõm. Télévision wã kaane. Yaa wotone. Sɩ tɩ p nin-buiidẽ wat ne yel-soalmã sɩd yolsd nebã bãase dẽn yaa neb sẽn sɩd nidgd pãngã tʋm ne. Zãmana na kẽng taoore. Yẽla tẽngã meeba. Yaa wotone, ao rende Savan Télévision gɛtba d na n pʋʋse la bara pʋsg tɩ wakata ban kõdo tɩ d sõs ne yãmba pidame masad na n kee moonã koees pʋgẽ radio wã rɩ loogr poore kibes n ket d na wã rɩk n pʋɩ ne. Ning bãn zʋʋg ne yibe.